kunali mnyamata wina dzina lake Exos yemwe sankaziona yekha ngati ndi mbavayi koma ankaziona kuchenjera chabe. Kummawa kwina kulikonse Exos ankakhala pa benchi pena kupaki komwe anthu ankakasewerako ndi agalu ake. Iye pa benchi nkumakhala ngati akuseweresa foni pamene paja koma maso ake ali twani kuyang'anisisa kupanga study ndi kusankha chomwe akuyenera kutenga pa anthu. Ankaona mmene anthu ankawalemekezera agalu awo kwakonda ngati ndi anthu amene kuwadalira, kuwapyopyona nkumawanong'oneza kuti I love you so much, iwe si chiweto chabe koma uli ngati m'bale weniweni. Ankawatsata anthu nkumawaona komwe akuchokera, zomwe amachita basi kenako awabere galu awo asowe. Anthu ankayika maposters kulira za galu awo komano uyu Exos anatulukira china chake. Akawabwezera galu awo eni agaluwo amampasa chiongola dzanja. Anthu sankamuona ngati mbava kamba kuti sankaziwa zomwe akumachita. Ankaona ngati iyeyu ndi dolo wawo, amamuhaga ena mpaka ankamupasa mayina monga mpulumusi. Exos mpaka tsiku lina anaganiza zolowa live pa Facebook akuwabwezera ena ake galu wawo. Pa Facebook anthu ambiri anazikonda izi, kuona eni ake agalu chimwemwe chosamba ndi misonzi zinali za riru osati ngati filimu zimaoneka zabwino zedi. Ndipo apa Exos ataona anthu ochuluka azikonda izizi anaganiza zolenga peji yotchedwa Mikozi. Kamba kuti anthu ambiri pa intaneti ankamuchemelera Exos kuti inu ndiye ndi Mikozi brother. Anthu ma hundreds kenako ma thousand oonera ndi kumakondwa nazo za zimenezizi, ma likes mazana, ma comments osaneneka. Chikhulupiriro cha anthu chinachuluka, chomwe chili choyipa nkusanduka chabwino. Inu mukudziwa Amalawi kukonda zinthu. Ena nkumati m'makomenti Mulungu atipatsa anthu ochuluka ngati awa mdziko muno lidalitsika. Ma sponsor anayamba kubwera ano next, ndalama nkumapezeka. Exos nkumatukuka ndipo anayiwala zoti amachitachi chinali choyipa. Sanaliso mbavayi koma anali hero wa anthu. Izi ndi zomwe yekha ankazinong'oneza. Ndiye Exos tsiku lina anakumana ndi Antonda, munthu wachikulire zedi, waphe sankakonda zoseka kwambiri kapena zocheza kupatula ndi galu wake okondeka zedi Mavis. Ndipo munthu wina ali kupaki kuja tsiku limene lolo analankhulapo zokhuza mkulu amene yuyu kuti mkulu yuyu alibe wina aliyense okhala naye kupatula galu yekhayo basi, amamukonda ndi kumudalira koopsa. Exos kumva izi anati ndiye ikhaladi nkhani yobeba kwa anthu pa Mikozi. Ndipo anaba galu uja koma ataba anayamba kulowa live akuonetsa kuti akukamubweza ano galu uja. Hai mafanzi, ndampeza galu osowa yemwe mwini wake wakhala akumusakayu. Lero monga ife a Mikozi tikukawapatsa galu wawoyu mitima yawo ikakhazikike. Anateno Exos uku akumwetulira kutsogolo kwa kamera. Anthu zimakomenti pansi, Amalawi ndi kukonda zinthu kwawo kufuna aone mmene ene yake atakamulandilire galu wawo okondedwayu. Anayenda Exos mpaka pa nyumba ya mchikulire, foni ya iPhone m'manja, ali live. Mavis pasipa nayeso akuyembekezera kukumana ndi m'bale wawo. Ali mwetu kumwetulira mafanzi nawo mitima ili dyokodyoko aone. Anatsekula chitseko mwakachetechete. Exos anayitana mwakachetechete, Antonda, Mr. Antonda. Apa galu anaoneka obalalika, miyendo kukanika kuyenda kuti apite kutsogolo. Exos kasimairo kabodza kanayambano kuoneka pamaso pake. Uku akulankhula mwakachetechete kumuuza galu tapita tatsogola, koma galu kukana kuti ayende. China chake chinkaoneka kuti sichili bwino koma ma thousand anthu anali akuonera akanatani. Apa mwana mamuna anayamba kupita chitsogolo step by step akujambula. Anadusa mukolido mpaka ku kitchen ndipo kenako Exos anawapeza Antonda atagona pansi atamwalira. Kasimairo konse kaboza kaja Exos kanatheratu pompo. Galu anathamangira pana gona Antonda nkukawahaga. Galu akulira momvesa chisoni mpaka nkumatulusa mawu. Exos anasisa foni mmusi, mtima utamataphula lozimva kulakwa. Anati no. Manja ake akunjenjemera kukanika kudina batani lopangira stop live streaming yake. Izizi sizimayeneka kuteno. Inetu sindinalakwise kanthu, sindinkaba koma ndinkangoba ndikuzawabwezera
ndikulanso basi sine wakupha chonde, koma apapa streaming inali ilibe live, makomenti atasinthano. Chikuchitika ndi chane Exos? Bro bwanji tilankhuleni. What's going on? Ndi mafunso ena ambiri. Taitana ambulance iwe ndiwe wapanga zimene zizi, anthu mmakomenti ankateno. Exos anayesa kudina batani la end koma tachi nayo nkuzajama. Mwina nkutheka iyi inali nthawi yomwe ankafuna Mulungu kuti zochita zake dziko lidziwe. Mwina khazikhazi Siren, apolisi anayamba kumveka kunja kwa nyumba kuti akubwera, Galo ali pambali pa mtonda. Exos munthu yemwe ankaona ngati ndi okutha kupanga control my emotions anthu anzake, naye anakumana ndi emotion yake yosathawika. Apa Exos mpaka anakalimapo kabichi kwa zaka zitatu kundende, ndipo pano anaphunzira chinthu choti sibwino kutenga mavuto a anthu nkumayika pa social media cholinga zako ziziyenda bwino, ndipo pano anangosanduka Exos opanga za maboza chabe pa mikozi. Phunziro langa munkhani, pali anthu ambiri lero amapanga zinthu zosakhala bwino pa ena kamba koti wapindulepo, kamba koti inu mukuwatama, mukuwayimbira m'manja, koma palibe ndiye mmodzi mwa inu yemwe amaona zoti kodi ndi madamages angati omwe ali pa omwe akuwanyoza ndi nkhani zawo. Dziwani mmoyo weniweni siuli mmavidiyo mukuwakondawo ayi, mukawulusa za ena zomwe sizili zabwino kugulu, sipamakhalanso chansi chachiwiri choti mungakonze mwaonongazo. Madamages ena mmoyo uno nda permanent kamba kazibwana zanu, ndipo samamvaso kupepesa kwanu. Si zonse zikuoneka kuti nzabwino ndiye kuti nzabwinodi. Nkhani yanga yonseyi ndinaphunzira pa Dr. Patience Namadingo, yemwe nane ndinapanga mistake pa iyeyo yofanana ndi zomwe ndakamba apapazi. Anandilankhula mwa ubwino ndipo ndinapepesa zonse nkutha kamba kuti analibe mtima okokakoka zinthu. Anandilangiza, kundilimbikisa ndi kundikhululukira, ndipo ndinaphunzira chinthu chachikulu. Ndinaona chanzeru kuti nane ndibwere ndilangizoli kwa anthu anzanga opanga ma content. Sino khanu koma aliyense komwe muliko, dziwani sibwino kunjoya mavuto anzanu pomawaulusa, ngakhale zitakhala zoti zomwe mukuulusazo ndi zoona. Nkutheka nanu mbiri mukufalisa za enazo, ena akazimva nawo azafa ndi mtima ngati antonda. Inu nkusaziwa zoti mwapha ndinuyo. Before chasing money or praise, zifunseni nokha kodi akulipira mphoto yakusweka kwa mtima ndi ndani by the end of the day. Siyani kunena za anthu zoti sana kutumeni, kondanani. Ngati kuli kuulusa, ulusani zokhazo zomwe zili zanu. Ndagwirisa ntchito zina la mikozi mu video iyi kuti mumvesese tikati social media sikuti Exos kaya mmati exercise zinamuchitikiradi izizi. Ilili ndi phunziro chabe. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawo. Thank you.